páistí. Donncha ar ais arís, mar is eol libh. Féach. Scéal an lae, An Phéist Mhór. Féach uirthi. Ó, nach í atá mór. Fiacla. Géara. Itheann sí an-chuid rudaí. Rudaí móra. Ú! Léifidh mé an scéal is feicfimid cén saghas rudaí a itheann an phéist mhór seo. Tar liom. An Phéist Mhór. Scéal béaloideasa arna chóiriú ag Gabriel Rosenstock. Ba é P.H. Sluice a mhaisigh agus ba é an Gúm a d'fhoilsigh. Ó, féach air ansin. Ó, sé sin breathnú dainséarach, nach bhfuil? Mí Dheireadh Fómhair a bhí ann. Bhí triúr iascairí ina seasamh cois farraige, Mánas, Ruairí agus Peadar. Tá an aimsir go hálainn, arsa Mánas. Go hálainn ar fad, arsa Ruairí. Grian ag spalpadh anuas agus lá breá te brollach atá ann. Rachaimid ag iascaireacht ar Inis na Rón, arsa Mánas. An-mhaith go léir, arsa Peadar. Ag caint le chéile. Snáthaid mhór ag agus gé mór agus ag eitilt. Thug siad bia seachtaine leo. D'oíche amháin. Ó, beidh cóisir mhór acu amuigh ansin, hé? Beidh na boscaí go léir lán de bhia. B'fhearr dúinn gabhar a thabhairt linn, arsa Ruairí. An gabhar á thabhairt dó. Agus seanbhean chun an gabhar a bhleán, arsa Peadar. An seanbhean ansin, arsa Peadar. Agus stól a suífidh sí air, arsa Mánas. Agus an stól á thabhairt aige. D'imigh siad leo. Mánas, Peadar, Ruairí, an tseanbhean, an gabhar agus an stól. Agus, dár ndóigh, bia do seachtain, feadh seachtain ansin freisin. N'fheadar an raibh mórán spáis sa bhád faoin dtráth seo. Ba ghairid gur tháinig péist mhór orthu. Féach air sin ag teacht aníos ón fharraige agus a béal mór aige. Ó, féach na fiacla géara atá air. Agus ansin teanga mór fada. Ó, go tobann breathnaíonn an bád an-bheag, nach mbreathnaíonn? Chaith siad an stól chuici an chéad uair. Féach an stól isteach sa bhéal mór ansin. Ach bhí. Ansin chaith siad an ghabhar chuici freisin. Féach an gabhar ag dul isteach sa bhéal. Úúúú. Sa deireadh chaith siad an tseanbhean chuici. Seanbhean bocht! Dul isteach sa bhéal sin! Caithfidh go raibh sí scanraithe. Féach agus í ag eitilt tríd an aer agus dul isteach sa bhéal. Féach agus an gabhar agus an stól ag feitheamh uirthi. Ach lean an phéist mhór iad. Bhí slat iascaire ag Mánas. Seo péistín duit, a phéist! ar seisean. Féach, tá sé tar éis péist a shlogadh agus anois tá sé greamaithe ar an slat iascaireachta. Bhí siad ag tarraingt is ag streachailt ar feadh 3 lá agus 3 oíche. Sa deireadh, thug siad an phéist mhór i dtír. Bhí muintir an bhaile rompu ar an trá agus lampa an duine acu. Féach ar na lampaí go léir. Féach. Sin an phéist ollmhór ansin. Tá. Dóthain ola inti a líonfadh 5,000 lampaí, arsa Mánas. Féach, péist fós ann agus beidh siad in ann an ola a bhaint den éisc agus iad a chur isteach sna lampaí agus beidh solas ag na daoine go ceann i bhfad istoíche. Rug Mánas ar mhaide rámha agus d'oscail sé béal na péiste. Féach, níor mhaith leat go dtitfeadh sé na fiacla sin anuas ort. Bainfí do chloigeann. Cad a bhí istigh inti ach an tseanbhean, ina suí ar an stól agus í ag bleán. Féach, tá sí ag iarraidh an bainne a fháil ón gabhar. Anois, b'in an Phéist Mhór. Súil agam gur thaitin an leabhar libh agus tá mé ag tnúth go mór bualadh libh arís an chéad leabhar eile. Fanaigí slán!